Batuk berdahak, batuk kronis, atau radang tenggorokan terus mengganggu? Kalau iya, video ini pas banget buat kamu. Di sini, aku bakal berbagi info penting seputar masalah batuk dan tenggorokan, serta cara mudah mengatasinya. Jangan lupa follow akun ini biar kamu nggak ketinggalan tips-tips penting. Selain itu, aku juga bakal sharing cerita-cerita inspiratif dari mereka yang berhasil bebas dari batuk dan sakit tenggorokan setelah perjuangan panjang. Yuk, kita sama-sama berjuang melawan batuk yang menyiksa. Usir batuk dengan madu Gurafit.